Chua siv zog tag. Puas nyob? Nyob. Mas tsev tiag, tab sis no tsis quav iab tuaj. Tsis tuaj ces peb ua nuv tas. Striper os. Ntsia quav iab xwb. Loj tas. No zoo nkauj tiag. Mas ntsais, saib los ntsais dab tsi. Ntsais dawb xwb. Ntsais quav iab. Tib co zoo nkauj xwb yom. Tab sis cas tsis loj zog na. Mas ntsais, dawb, ntsais quav iab. Tuaj zov ntses, saib ntses. Zov saib puas tom, tsis teb puas tom, tsis tom los. Tsis tau tsaus ntuj yom. 4 moos 5 moos 6 moos na. Npaj saib kuv cuab, saib ntses no. Tau peb tug ntses hauv no thiab, cov ntses dawb na, spintail. Nuv dej Sacramento River. Hnub no tshav ntuj zoo nuv ntses kawg, nyuam qhuav los nag tas. Ua, tsis tau muab kuv hloov nrog nkawd nuv ntses dawb xwb. Mas, nuv ntses dab tsi. Mas cov me peb tso, no me, cov me xwb, loj. Tab tom zoo nkauj yuav yom. Yog koj tab tom zoo noj. Zoo nkauj tiag tiag, tus no ntses quav iab. Tuaj tab tom tom los nag tas tom heev. Ua tsis yog ne, tseev ntses noj. Tseev ntses, tsis kuam nplaig ntses yog. Yuav tau nquag, tsis tau nquag tsis tau noj li. Tag kis no ntses tom tiag tiag os. Tom cuag li dag tso tsis tau pa npev ntawm tes li. Pov tsis tau pa npev, lub twg nuv ces lub caij no tuaj na. Tuaj thaum yav ntxav li ntawm 7 moo ntawd, 7 moo txog 10 moo ntses tom heev tiag tiag, cov spintail. Spintail cov ntses dawb ntses iab na, tom heev tag kis no. Tom sawv ntxov. Twb kuam tau tsis tau koj, loj tas tas. Leej twg noj ces tuaj dej Sacramento lub caij no. Tom heev na. Peb rho cua nab khawb pem vaj tuaj nuv xwb na. Le me le ob tug peb twb yog laus txaus peb tshuav ib tug ob tug ntxiv txaus peb muab ci noj. Ci noj tas pem tsev xwb, tsam no twb yog txog tav su. Nyob pem no nuv, cov no cas ntses tsis tom ib teg ntawm thaum pas co. Yog saum no zov ob tug ntses loj saum no, ob tug ntses twm saum no tsis pom co ib tag kis no li. Ntses twm tuaj tsis tau txog. Ib sim nkauj siab puas tom, yog koj sim ib tab sis phais ua tsis tom sim nkauj siab. Kuv ho ib poom ntawd. Yog neb ua tsawg tus ntses no? Neb tseev tsawg tus ntses no? Peb ob plaub tsib leeg ces tej zaum peb ua xya tus. Xya tus los noj kom tag nrho mus tsev. Tsis nqa mus tsev, noj kom tag. Peb yuav noj loj loj qhov tiag. Peb nqa dej yaug thiab, tsis peb yaug no xwb, peb muaj dej yaug saud, qhov no mas tsuas lam tseev nplai xwb. Ua yuj, ntses dim os. Yog los muaj ntses dim, tus ntses kuam nplai tas ntses dim thiab khiav dim thiab. Tam no ib pliag mam li thaij thaum ci thiab nkawd ua cas peb noj na. Suam ntses ua noj, ntses quav iab tub. Ntses quav iab, ntses pom mooj teb chaws Amelikas na. Ntses pom mooj teb chaws Amelikas. Ntses pom mooj teb chaws Amelikas. Tsis yog, ntses pom mooj Sacramento. Tam sim no hnov tias lawv muab peb lub zos Sacramento no lockdown lawm, nej tuaj tsis muaj zaub mov noj tuaj ci ntses pem dej hav dej noj. Tab laj Hmoob los lawv muab txhuv yuav tag, tab laj Amelikas los lawv muab ntaub hoob nab dej yuav tag, ces peb tuaj tso quav thiab noj mov pem dej Sacramento. Tso quav tas mus ntxov hauv dej. Tsis muaj ntaub hoob nab lawm. Tsis tiag, lawv Amelikas muab ntaub hoob nab txeeb tag lawm, ces peb tsis muaj ntaub hoob nab so quav ces peb tuaj nyob pem hav dej no tso quav peb tho dej ntxuav. Ho lawv muab zaub mov yuav tas ces peb tuaj nuv ntses ci noj. Loj loj, ci tau mas ntshe tus no yuav muaj ceem. Tam sim no yog ib tug xyoo 2020 no muaj ib tug kab mob hawv quav. Teb chaws Amelikas no raug tus kab mob hawv quav na lub peb hlis no, rau qhov lawv muab ntaub hoob nab txeeb yuav tag ces zoo niag hawv quav dhau. Amelikas raug tus kab mob hawv quav, ho Hmoob thiab Asia raug tus kab mob tshaib plab. Tam sim no ces peb pab loj leeb no ces peb cav ua thaj tsis ntshai, peb tsis npaj ub npaj no na has, thaum kawg peb tsis tau tsis noj peb tuaj ci ntses noj. Peb xav tias peb cov ntses peb tsis npaj cov ruam mus sib txeeb, ces Hmoob ruam thiaj cov mus sib txeeb. Ces thaum kawg peb yog cov ruam peb tsis tau noj. Peb tsis tau noj peb tau tuaj nrhiav noj ntawm hav dej. Tab sis mas tsis ua cas, nyob txog teb chaws twg los tsuas yus nquag ces kev noj kev haus ces tsis txawj. Ces yus nkees xwb mas thiaj tsis tau noj xwb, yus nquag xwb mas noj ho mas tsis txawj. Koj tus station tsis co li no. Station tsis co li, saib seb. Sov, tag kis no thiaj no. Iab kom tau xwb tsis iab yuav kom iab. Cia li qab. Ib co tuaj ntej, cov tsis mam tuaj lawv qab tuaj ci thiaj li. Nej siav mam li thaij nej saib. Tuaj na. Alex tuaj tim no. Haib tau. Tsis haib. Qab tsis khaws, qab ntsev. Koj tsis tso ntsev kom ntau thiaj qab. Ntau kawg li. No koj ci no koj tsum tso ntsev. Peb tsis yog ua ntshw ne, kuv yeej ua tuaj pleev ntses xwb ne, ces peb tso ntau. Koj tso peb nug kom ntau thiaj qab. Ces muaj kav mas hais peb nug xwb. Peb nug kom ntau thiaj qab. Txawv qab rau peb nug. Ntsev mas koj pleev kom dawb paug li npos mis hais thiaj qab. Kom tog pem no tog. Pab npaj coj mus ci na. Nws twb muaj tus pas xiab ntawd. Tho kom loj ntsis. Muab tiam, muab tiam tsoo. Tho kom loj ntsis. Muab tiam tsoo mus. Muab hlawv kiag. Muab hlawv ua ntej. Muab koj hlawv ua ntej pem. Txheem cov cav loj pem koj. Pib dag tam sim no. Tsib tug. Dhau, ntses piam tas li. Haib xwb li. Rub kiag, rub kom tu kiag. Yog ci, ci ntses siav. Koj twb noj los tsis qab? Noj twb saj. Vam tuaj no tiag. Nyaj koj tsis yog mus txiav ntoo phem ntxawm oj coj los ci a? Yog los tsis ua cas li os. No mob los ib zaug mob xwb. Tus qab li tiag. Tus txawj las txawj las. Los peb noj mov lawm. Leej twg yuav noj ntses iab ces lub caij no lub 3 hlis, hnub no thiab tsis, lub 3 hlis thiab tsis, lub 3 hlis mus tib 20, tsis nco qab hu, 3 hlis mus tib 20 tej ntawd, hnub Sunday, 2020. Tam sim no ntses Springtail tab tom los tom. Peb tsis muaj rooj peb noj txom nyem tas tas. Pov tas. Qab tiag tiag, koj cov kua txob no. Noj, noj, los peb noj mov. Peb noj tau txom nyem kawg tab sis mas qab kawg. Tsis sab tes tub. Noj kiag. Nej cov puas muaj pob txha no, muaj pob txha kawg, tsis muaj pob txha los. Nej noj cas nej noj tsis muaj pob txha, kuv noj muaj pob txha luaj. Nej noj cuag tsis muaj pob txha os. Yeej tsis muaj, yuav cas muaj. Noj raug yeej tsis noj, noj tsis raug twb nqos. Qab kawg, iab qhe, kuv txob tsis du os.